Saget teka masanteran. Menawi ta pangenan Ida Sang Hyang Widi Wasa, tian jabayang aget kelawan lacure mula sing dadi pasahan, nemonin raris panumaya mangkin masan krak kering ratok. Wit tarune sayan leligih. Napi kemawinan titiang maosang punika masan krak kering rotok duaning macina ia ipunyan kayu. Sami sampun kapikantenan donnyane ligir. Dawonnyane tan wenten gadah. Ngedepang te sane sampun-sampun irika ring sisin telagane melepet, ipun carang bingin nyantos ka toyane muncuknyane donnyane gadah. Mangkin ligir wenten punika medon langah-langah, memuh lantas sampun tuh. Sami marupa kuning. Ngabuina kaduluran lantas tuhe wenten aketik punika, ja kantonipun mawarna kuning, rasa ilang punika rob punyan kayune ngetisin raris telaga kamuda sarine. Telagane. Nanika te mawinan raris toyan telaga kamuda sarine sayan-sayan nelahang. Meh-mehan nyantos wenten mangkin toyana apagelangan batis. Angsaya wastu bingung. Nah, sawireh keto kawentenan telaga kamuda sarine bitu ya yangsa majujuk ya di sisin telagane, pidengokanga tengekipune ka tengah telagane. Sambilanga kipak-kipak ya bin mlat kaja, bin mlat kelod, gitu. Bingung ya ngenehan telagane. Nitu iya katungal. Nah, dadi dugas ento, sawiréh di telaga Kamuda Sariné ngelah ia timpal, abesik ia yangsa tuah ia empas, keneh iané bakal mapaitungan ngajak sawitranné empas. Empas. Ia kajarin. Né sawiréh ia yangsa ada di sisi kaja kanginé telaga Kamuda Sariné tu sawitrannyané di empas wénten kelod kauhné makipuh rika ring nyanyadé. Gegelunin lantas tekén ia yangsa. Katemu. Angsa nu alih nuturang. Nah, kéné pamunyin ia yangsa, empas, empas sawitran icangé anaké buka cai empas. Pirengang ja malu munyin icangé. Mai, mai malu dini ajak icang menu wirasa. Mai té empas, lebih Déwa Ratu jeg dingeh. Tekén ia empas. Bé jeg bangun nengek terasné cening empas. Gigin doang katih nglecir. Bokné sing misi nyang katih bulu. Dadi megang ia makin ia yangsa kaja kanginé, disubané nganteg lantas ia ditu kaja kangin, dimalun ia yangsa bi, nyengenget ia melat menék ngejengit ti. Apa keman icang empas. Nah, dadi kakawitin lantas tekén ia yangsa ngomong, "Nah, kéné, kéné nyén empas sawitran icang, anaké buka cai. Mun kénkén ya ban icang jani nyatuang tekéning cai empas." Lasang idep éné jani. Satondéné nyén icang nglanturang buat satuan icang tekéning cai empas. Ada tu pangidih icang tekéning cai, lasang pesan nyén pepineh cainé jani empas. Muwin mani cang matinggal. Nah, sawiréh lemahé bin mani nyén empas, icang bakal ngalinin anaké buka cai dini. Kenang, kenang cai dini. Nah, ada lantas pangidih icang tekéning cai empas. Keneng-kenengang pepineh cainé dini di telaga Kamuda Sariné empas. Madak buin pidan kapanggih. Nah, icang ngrastitiang masih ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, dumadak dumadik nyén icang kalawan cai empas. Buin pidan buin icang kacunduk ngajak cai masawitra. Prasida buin kapunduk. Nah, buina sida lantas icang ajak cai mabesikan, mapunduk lantas di genahé dini nyén utawi ring genahé sané tiosan, kéto nyén empas sawitran icang. Tetep lekad masawitra. Nah, sakéwala kéné nyén empas icang anak bakal tusing ngengsapang buat kaluungan pepineh empasé masawitra. Buat patulung empasé masawitra tetekén déwék tiangé, pang buin ja tiang mapunduk sareng ragan empasé empas. Dados saget cai sedih. Nah, jani cang sanget ngidih tekéning cai empas, da nyén cai bakal nyebetang, da nyén cai bakal nyedihang buat pajalan icang ngalih anaké buka cai. Madak asawidiné muang wiledang. Dumadak dumadik, ya asung wara nugrahan Ida Sang Hyang Titah, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Empas dini di Telaga Kamuda Sariné rahayu, tiang masih ring tongos tiangé sané anyar, pang nemukang masih ané madan rahayu, ledang Ida mapaica. Empas manyawis nimbal. Medong Déwa Ratu, kijap-kijap paningalan ia empas cening. Sambilanga lantas buin makeledan tengah ia kakuungan, buin ka sisi, bingung ia empas ningehang pamunyin sawitran ia né angsa, kéwala ngangsehang ia cening bakal nyatua. Nyuada kéto angsa jani. Napa munyin ia empas tu cening sing ada lén kéné tekén sawitran ia i angsa. Ia tu beli angsa. Dadi kéné lantas beli mesuang munyi tekén déwék tiang tu. Apa tu pelih tiang tekéning beli? Dadi pineh-pinehin tiang sing ada tiang magerengan ajak beli. Dong dadi kéné pesuné beli. Dadi kelas ninggal sawitra. Nedo nak beli malaksana kéné tekéning tiang dadi sing tawang tiang pelih tiang tekéning beli, beli angsa. Orahang to malu pelih tiang. Jeg las beli nagih ngalin to déwék tiang beli. Ngalih lega nek padidi. Né yan rasayang tiang kéné lantas munyin beli, pelaksanan beli tekéning tiang. Né jeg pastika suba tarka tiang beli kal ngalih lega keneh beli padidi, kal ngalih liang beliné padidi gén beli angsa. Titiang patuh saken beli. Nang pinehin beli, beli angsa. Tiang masih beburon, beli masih beburon, sing melénan tiang tekéning beli, patuh tiang beli, beli angsa ngajak beli. Sing dadi tunan banyu. Né yan beli sing dadi tuna tekéning banyu, tekéning yéh, tiang patuh masih beli, sing dadi tuna tiang tekéning yéh beli, beli angsa. Yéning tlagané kasatan. Nah, tegarang té beli, beli angsa. Tu bucu sibak kaja kangéné suba tuh telagané sing misi yéh. Ada keled kauhné bedik maceblongan. Suba nyat té beli tawang tiang telaga kamuda sariné beli. Suba sinah icang mati. Né yan tiang lantas kutang beli dini di telaga kamuda sariné. Teka lantas para penega juru suksuk, juru pencari. Yoka lantas tiang, sinah suba tiang bakal mati beli. Mati kutu nyén senap ngaring sunang. Nah, yan suba lantas buka kéto, sing nyidang tiang bakal mélanin déwék tiang, ngaé kuok tiang masih sing nyidang beli, jeg mati, jeg sing ada nak ngringsunan déwék tiang dini beli. Yan sing ada teka benegané, donggarang semut, ya bangkén tiang dini beli di telagané. Yaning sujati. tresna. Nah, disubane keto ben mawanti-wanti cening ya, iya. Empas maturi teken ya Yangsa. Nah, kene, kene beli, beli Yangsa. Yan saja pianak beli tresna teken dewek tiang beli. Wara tiang magingsing. Ajak tiang bareng beli. Makisir lantas uling telagane tenenan beli, beli Angsa. Setani nak mek switra. Nah, jani nyen tiang nak ningeh madan tutur beli, beli Angsa. Kone nak masawitra, kone nak madan makanti beli. Ngukti bareng hidup mati. Nah, kone anak masawitra beli idup kelawan matine pang bareng-bareng. Saluung-luung keto cara sesenggake beli, masabaya nyantos padem beli, beli Angsa. Nyilih melah marang puapanin. Nah, keto masih jelih kelawan melah beli, mabati kelawan sing mabatine, kone bareng-bareng tumuponin beli. Dadi abesik setup. Nah, yan dingeh-dingehang tiang beli, cara sampate beli. Pipis ya sampatan bareng-bareng ya nyogok. Yan leluwu ya bareng-bareng masih nyogokang beli. Nah, yan tai masih bareng-bareng nyogokang keto beli raga dadi besik, maiketan maseru. Pang setuwuh ngane ngatiang to ngajak beli. Nah, beli ngotang titiang. Duh, beli, beli Angsa. Dolas da tiang kutanga beli. Da tiang kalena uli dini uli telaga Kamuda Sarine beli. Titiang tansah pacang ngiring. Ngelas carya kekena tiang mula bakal nyarengin pajalan beli makisid beli. Kengken ja pituduh beline, kengken ja kayun beline, iringang tiang beli, beli Angsa. Titiang tumut ring beli satiba lampah. Nepet Dadiné beli ngajak tiang lantas bareng, kénkén jorin beli di kalaning mamargi. Tiang bakal nuutin, nyongkok kéto beli tiang kal nyongkok beli, bangun kéto beli tiang masih kal bangun, kénkén ja keneh beliné, setiban beliné nyén bakal ngorahin tiang beli angsa.